Parti simana dos ku Hesus. Nos ta parti siman ku Salmo 33, versíkulo unu te ku sinku, 13 te ku 15, 18, 21 i 22. Grita kontentu pa Señor, tur su fielnan, kanta su gloria, ta pas pa tur bon hende. Kanta su alabansa ku seter, kanta p'e ku arpa di dies kuèrdè. Kanta un kantika nobo, laga kuèrdenan zona, alsa bos. Palabra di Señor ta drechi, bo por stèns riba loke e ta hasi. E ta gusta hustisia i derecho. Henter mundu ta yen di su amor. Señor ta mira abou for di shelu i ta fiha bista riba kada yu di hende. Fo'i kaminda e ta biba e ta peilu ku atenshon tur habitante di mundu. Te a forma kurason di tur hende di kada un e ta sondia su obranan. Kòrda ku bista di Señor ta riba esnan ku ta respet'é i ku ta konfia firmemente den su amor bondadoso. Sí, nos kurason ta kontentu kuné, nos ta pone nos konfiansa den su nòmber santu. Bo amor i bondat, Señor, keda riba nos, manera nos konfiansa ta firme den bo. Semper bo por stèns riba loke Señor ta hasi.